1192 шықәса ананҳәа мза 14 ашьыбжьон Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет архәҭақәа ареспублика мрагыларатәи араионқәа иргәылсны Аҟәа иалалахьан. Усҟан иаарласны иаԥҵан Басла аӡиас ахықә ала аамҭала урҭ раанкылара зылшашаз агәыԥқәа, аха амчқәа реиҟарамра иахҟьаны, хаха-хымш рнаҩс аԥсуаа Аҟәа ааныжьны, Гәымсҭа аӡиас мраҭашәарахьтәи аҟәарала ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара иалагеит. Ареспублика анапхгареи аиҳабыреи Гәдоуҭаҟа аусура ииасуеит. Убри аамҭа инаркны, ахыхьчара аштаб адҵала абџьар зкыз аԥсуааи Урыстәылеи Кавказ анхыҵтәи ареспубликақәеи рҟынтә цхыраара иаази иалдыршон Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет архәҭақәа Гәымсҭа аӡиас арразы изныкымкәа еиҿыркаахьаз ажәыларақәа раанкылара, аха аӷацәа рнапаҿы иаанхон Гагра ақалақьи араион мраҭашәарахьтәи ақыҭақәеи. Аԥсны анапхгара ирыӡбоит урҭ рхы иақәиҭыртәырц. Абџьар зкыз рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡоит. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь иаԥҵан ареспублика атәылахьчара аминистрра. Уи иабзоураны архәҭақәа реиҿкаара ус иаҳа имариахеит. Аԥсны арбџьармчқәа 1992 шықәса анҵәамҭеи ашықәс ҿыц алагамҭеи рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәыларақәа еиҿыркаахьан Гәымсҭатәи афронт ала, аха урҭ раан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡара алыршамызт. Аибашьра ацоижьҭеи бжьымза анҵуаз хәажәкы рымзазы ареспублика анапхгареи атәылахьчара аминистрреи Гәымсҭатәи афронт ала ҩаԥхьа ажәылара аԥшьыргоит. Уаанӡатәиқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, ари иаҳа еиҿкаан. Аԥышәа роухьан абџьар зкыз аибашьцәа. Амза 15-16 рзы Гәымсҭа аӡы ирны Ачадар ақыҭа иалсны араион ҿыц зҽазааигәазтәыз архәҭақәа ыҟан, аха урҭ ԥхьаҟа ацара рылымшеит. Хаха-хымш рышьҭахь, изылшоз ахәцәа рыман рышьҭахьҟа ихынҳәыр акәхеит. Аибашьратә ҿы иаанхеит фырхаҵарала аӷа иҿагылаз рыԥсыбаҩқәа. Хәажәкыратәи ажәылара арратә стратегцәеи аполитикцәеи ахә еиԥшымкәа ишыршьогьы, уи аҵак ду аман. Қарҭтәи аиҳабыра агәра рго иалагеит аԥсуаа рыԥсадгьыл ампыҵахалаҩ иҟынтә мышкымзар мышкы ахы ишақәиҭыртәуаз. Уи ус иагьыҟалеит 1993 шықәса цәыббрамза 30 рыҽны.